Ya bo ta puntra bo mes, siman tras siman ta kua holoshi mi ta bisti? Wèl, no ta tin holoshi di Halloween, pero loke si mi ke mustra bo ta kiko ta e holoshinan ku abo por eskohé for di dje. Holoshinan fantástiko ku duna abo kualke momento por swatch watch. Beyesa. Ku 380 oloshi pa skohe for di dje, for di henter e selekshon aki di Swatch. Ta mas ku klaro ku tur siman tin algu nobo pa bisti. Henter un aña bo por bisti oloshi nobo i ainda resta pa e aña siguiente. I lokual ta siña mas interesante ta ku kada ratu tin un oloshi nobo den nan kolekshon. E mucha chikitonan, esaki, Sofia the First, Holoshi, amulet y corona sigur ta un hot gift item pa Sinterklaas. Pero pa abo, si bo ta buscando algo special pa bisti na bo pos, bo mira riba e rek y tin diferente modelo super nice. Un gano cu diferente combinacion di color cu ta haciel e super facil pa kies un bunita regalo pa bo mes of un persona. Loke ta haci Swatch asina interesante ta cu no ta importa e budget, bo ta haña holoshi cu ta fit e lifestyle y tambe e look di e persona cu bo ta buscando un regalo p'e. Esun cu ta haci nos totalmente loco ora aki ta e System 51. E holoshinan aki cu bo ta mira cu ta basa ariba un sistema di automatic movement. 51 parti cu ta draai ariba un schroef, manera bo ta mira patras akinan, y e ta haciele un looker di ambos banda. Bo por scoge color cu bo kier y algo ta sigur, esaki ta un tipo di holoshi na Swatch aki na Royal Plaza cu lo ta un hot seasonal item. Beyesa.